Aquí encendiendo el fuego. Se nos acabó el gas. Terrible la vida cuando no. El día domingo pues se nos acabó el gas. Pero está mojada la leña. Aunque esté mojada, pero ve, va a encender. Sí, ya le voy a dar. Va a encender, ve. Ahí va. Esa leña bien sabe que tiene que colaborar, porque si no colabora, no vamos a comer. Si no colabora, no vamos a comer. ¿No es labora? Sí. No vamos a comer. Estamos. Vete de la par. Pues ¿Qué lechita para quitar un traguito? Ahí va, dale. ahí va. Que vamos a quemar todo lo que hay. No. Todo lo que hay. Y rápido. Un poquito porque te duele la panza, ¿eh? Y así se cayó. Se cierra la casa. Y se acercan los bomberos. Este sí que no colabora para nada. Deja de hacerle así, fíjate, ¿ves? Ahí va. Enciéndala. Con estos palitos. Va a encender. Ahí va. Voy a descansarme. Encendiendo. Vamos a echarle cartoncito para darle con más comida. Tiene hambre. No se sustenta solo con eso, ¿verdad? Por eso es bueno vivir en el campo, porque si se acaba el gas, hay leña. No se muere uno. Hay corriente, pero no tenemos cocina de corriente. Carecemos de eso. Si no hubiera leña, las patas de mi mesa le pusieron, las patas de mi silla. Con tal de cocinar. Ahí va. El humo se va a encerrar. Ya llegó Marta. Ahí ya va otra vez agarrando movimiento para encerrarse otra vez. Vamos a abrir la cortina. Para que jale el humo. ¿Ves? El humo ya. Abre la cortina. La cortina que vuelvo no presta el hambre que tiene. No presta el hambre. No mira algo, ¿no? A comer, dice. Va. Ya colaboró. Este le gustó. Este sí le gustó. ¿Ve? Un cartoncito le gustó, ¿ve? El juego. Eso sí me gusta, dice. A comer, dice. Esta es comida para el juego. Te vas a quemar. Hasta el juego tiene comida, mira. Come leña y come papel. Si no come, lo enciende. No agarra vida. Ya, se lo acabé. Ahí está. Ahí está el fuego. Ahí está. Después